Rimchaksoa sakantikon gitalgipa video-na. Ia video an·chingni Facebook page-ko maikai permanent delete ka·e galgen, iani gimin anga na·simangna ia video mesokatgen. Facebook page-ko delete ka·na man·giparangde bang·a, indiba saoba ma·sikujagenchim ong·ode ia video-ko niba delete ka·e galna gita man·gen. Da·ode Facebook page-rango account-rangko hack ka·e gipin manderang kal·giparang bang·a. Uni gimin na·simang bang·e Facebook page-rangko ba Facebook account-rangko kuli dongenchim ong·ode, ja·mano haida hack ka·naba donga. Uni gimin na·a gita jakkale nanggijagipako delete ka·e galna man·ode nambata. Anga da·o na·simangna maikai permanent delete ka·gen, iani gimin skiatgen. Hai an·ching da·ode joljol niangskana. Skanggipa Facebook-ko na·simang open ka·bo. Facebook-ko open ka·engon na·simang iano nikgen. Iachi click ka·bo. Iachi click ka·ani ja·manode iano setting privacy donga, ia ka·mao setting privacy iano. Setting privacy-ko click ka·ani ja·manode iako indake dakatbo. Sorry. Iano settings donga, iako settings-ko click ka·bo ne. Settings-ko click ka·ani ja·manode na·simang iano page settings donga, ino. Anga ia angni skang kuligipa Facebook page-ko delete ka·e galna am·enga. Da·ode na·simangon andake sokbaskaigen, ka·machi scroll ka·na gita nanggen ne. Iano nikgen da·ode, ia access and control donga, iano sikdepbo. Da·ode indake sokbaskagnok, deactivation and delete. Deactive ka·e galgenma, delete ka·e galgen ine sing·engamo. Iako sikdepatbo. Iako sikdepatengon iano deactivation or delete or Facebook page. Iano nikgen, skanggipao deactivation. Aro iano ka·mao iako click ka·bo, delete page. Da·ode iako continue dakatbo. Continue dakangon na·simangna iano indake sokgen. Da·ode na·simang account-rang hack ong·a ong·ode hack-ko click ka·na man·gen. Hack ong·jagenchim ong·ode ia kosako donggipako anga sikdepatgen. Da·ode iano indake sokbaskagen, continue dakna nanggen. Continue dakani ja·manode na·simangni Facebook page-rango upload ka·giminrang donga ong·ode, iako download ka·e ra·rikna gitaba man·genna, aro transfer ka·naba man·genna. Uni ja·manode iano continue, mamingkoba dakja ong·ode continue dakaigen. Continue dakani ja·manode na·simangni permanent Facebook account-ona re·baskagen. Uno password-rangko gapatna on·gen, uan Facebook page-ni ong·gen ne, indiba. Da·o anga iano password-ko gapatatna. Da·ode anga iano password-ko gapatjok ne. Iako continue dakatebo. Iako continue dakatengon na·simangna da·ode Aman Kurang page and information donga. Iako da·ode continue daktaibo. Continue dakani ja·manode iako delete page dakataibo. Delete ong·jok ne da·ode. Ripengrang, ian dakemna na·simangba, na·simangni Facebook page-rangko delete ka·na gita man·gen. Saoba ma·sikujagenchim ong·ode ia video-ko share ka·pachina sakantikon mol·molatenga. Iarangsan ong·aia da·alni video-de, nisoenggipa sakantikon mitela.